En un mágico bosque, 3 hermanos cerditos vivían aventuras: Pepo, Toto y Chicho. Aunque eran familia, eran completamente distintos. Pepo, el mayor, era serio y siempre responsable. Toto, el mediano, soñador y lleno de ideas. Y Chicho, el más pequeño, siempre en busca de diversión y despreocupado. Un día, decidieron que era hora de construir sus propias casas. Cada uno tenía su propio plan. Pepo soñaba con una casa de ladrillos fuerte y resistente. Toto optó por madera, algo rápido pero duradero. Y Chicho eligió paja, pensando que así terminaría pronto y podría jugar. El bosque parecía tranquilo, pero en la oscuridad acechaba un peligro. Era el lobo. Este no solo tenía hambre, sino que también era astuto y tenía un plan para un banquete especial. Esa noche, el lobo llegó a la casa de Chicho. Con su voz profunda y aterradora gritó: «¡Cerdito, cerdito, déjame entrar!». Chicho, temblando, cerró la puerta y respondió: «Ni loco, ni con mis 2 patitas». El lobo, enfadado, sopló con todas sus fuerzas y ¡boom! La casa de paja voló como hojas en el viento. Chicho corrió hacia la casa de madera de Toto. Se refugiaron allí pensando que estarían a salvo. Pero el lobo no tardó en llegar. Desde afuera repitió su amenaza: «¡Cerditos, cerditos, déjenme entrar!». Cuando se negaron, el lobo sopló aún más fuerte. Las tablas crujieron y ¡crack! La casa se derrumbó. Desesperados, los cerditos corrieron hacia la casa de ladrillos de Pepo. Era su última esperanza. El lobo, furioso, los siguió. Frente a la sólida casa, gritó más fuerte: «¡Cerditos, cerditos, déjenme entrar!». Pero Pepo, tranquilo, les aseguró que no había nada que temer. Los 3 se quedaron en silencio mientras el lobo soplaba con todas sus fuerzas, pero la casa no se movió. Frustrado, el lobo tuvo una idea malvada. Miró hacia el techo y decidió bajar por la chimenea, creyendo ser más astuto que los cerditos. Pero ellos lo escucharon y rápidamente encendieron un gran fuego con una olla de agua hirviendo. Cuando el lobo intentó bajar, ¡splash!, cayó directo en el agua hirviendo. Con un aullido de dolor, salió disparado hacia el bosque, prometiendo no volver a molestar a los cerditos. Desde entonces, los 3 hermanos vivieron en paz, mientras el lobo aprendió una lección que jamás olvidaría. Los cerditos también aprendieron algo valioso. Pepo les mostró que la planificación es clave. Toto entendió la importancia de estar preparado. Y Chicho, bueno, prometió ser más responsable, aunque nunca perdió su alegría ni sus ganas de jugar. Así, los 3 cerditos vivieron felices y seguros, trabajando juntos y cuidándose mutuamente, siempre recordando su increíble aventura contra el lobo. Después de aquella gran aventura con el lobo, los 3 cerditos, Pepo, Toto y Chicho, creyeron que la calma había llegado para quedarse. Su casita de ladrillos se había convertido en el hogar perfecto, segura, cálida y rodeada de un hermoso jardín. Todo parecía tranquilo, hasta que una noticia llegó al bosque. El primo del lobo, conocido como Lobo Gris, había escuchado lo sucedido. Era más grande, más fuerte y, sobre todo, mucho más astuto que su primo. Furioso por el fracaso del lobo, Lobo Gris decidió que tomaría venganza por la humillación familiar. Una noche oscura, mientras los cerditos dormían plácidamente, Lobo Gris llegó al borde del bosque y observó la casa de ladrillos desde lejos. Su aguda mente comenzó a trabajar. «No cometeré los mismos errores. Esta vez, los cerditos no tendrán escapatoria», pensó. Al día siguiente, los cerditos despertaron con una sorpresa. En el camino frente a su casa, alguien había dejado un saco lleno de manzanas brillantes y dulces. Chicho, emocionado, quiso salir corriendo a recogerlas, pero Pepo, desconfiado, lo detuvo. «Esto no me gusta nada, hermanos. Es demasiado extraño que alguien deje un regalo aquí, sin motivo». Toto, siempre curioso, inspeccionó las manzanas y notó algo peculiar. Estaban colocadas estratégicamente para formar un rastro que llevaba al bosque. «Esto es una trampa, estoy seguro», dijo Toto. Pero Chicho, inquieto y siempre buscando aventuras, no podía resistir la tentación. «¿Qué tal si solo tomamos una? Solo una manzana». Antes de que pudieran detenerlo, Chicho tomó una y de repente, una red cayó del árbol y lo atrapó. Desde la espesura del bosque, Lobo Gris salió con una sonrisa maliciosa. «Por fin tengo a uno de ustedes. Y esta vez no podrán escapar tan fácilmente». Toto y Pepo reaccionaron rápido. Mientras el lobo se distraía con Chicho, los 2 cerditos comenzaron a trazar un plan. Toto recordó que había dejado algunos materiales en su taller y corrieron a buscar cuerdas, madera y, por supuesto, una trampa especial que había estado construyendo para emergencias. Lobo Gris llevó a Chicho a una cueva cercana, donde planeaba cocinar una gran sopa de cerdito. Pero Chicho, aunque era el más juguetón, también era muy hábil hablando. «¿Sabes qué, señor Lobo? Mi hermano Pepo hace una sopa de zanahorias deliciosa. Si me dejas ir, te daré la receta, y será aún mejor que lo que estás planeando conmigo». El lobo, confundido pero intrigado, decidió esperar. Sin embargo, antes de que pudiera pensar demasiado, Pepo y Toto llegaron al rescate. Con sus herramientas y el ingenioso plan de Toto,
colocaron un gran tronco frente a la entrada de la cueva. «Oye, lobo, si eres tan fuerte como dicen, ¿por qué no sales a enfrentarnos?», gritó Toto. Furioso, Lobo Gris salió corriendo hacia ellos, pero no sabía que lo estaban esperando con una catapulta improvisada. En cuanto pisó la cuerda, el lobo salió disparado por los aires, aterrizando en un río lejano. Chicho, por supuesto, agradeció a sus hermanos por salvarlo. Esta aventura les enseñó que aunque el lobo pueda cambiar de estrategia, a pesar de haber derrotado al Lobo Gris, los tres cerditos sabían que no podían bajar la guardia. La noticia de su valentía se había extendido por el bosque, pero también lo había hecho el rumor de que otros lobos más peligrosos podrían aparecer. Pepo, siempre precavido, convocó a una reunión con sus hermanos para reforzar su seguridad. «Debemos mejorar nuestra casa y asegurarnos de que nadie más pueda amenazarnos. Esta vez no solo construiremos un hogar, crearemos una fortaleza», declaró Pepo con determinación. Toto, el inventor del grupo, se entusiasmó con la idea. «Tengo un plan. Agregaremos un sistema de alarmas, trampas alrededor del perímetro, y una torre de vigilancia para ver quién se acerca». Chicho, aunque no era muy fanático del trabajo pesado, aceptó la idea. «Está bien, pero a cambio, quiero que construyamos también un tobogán gigante, para bajar rápido desde la torre. Así será divertido». Y así, los tres cerditos comenzaron a trabajar. Día tras día, cortaron madera, moldearon ladrillos y recolectaron materiales del bosque. Toto diseñó una alarma que sonaba con campanas si alguien pisaba las hojas estratégicamente colocadas alrededor de la casa. Pepo construyó una puerta reforzada con hierro, y Chicho, con su entusiasmo, decoró la torre con banderas de colores, para que los otros animales del bosque pudieran encontrarla fácilmente. Mientras tanto, Lobo Gris, humillado y enfadado, no se dio por vencido. Desde su escondite en el río, ideó un nuevo plan. «Si no puedo con ellos solo, buscaré ayuda», pensó. Reunió a un grupo de lobos de distintas partes del bosque, cada uno más grande y fuerte que el anterior. Juntos, formaron lo que llamaron la Alianza Lobuna. Una noche, bajo la luz de la luna, los lobos se acercaron sigilosamente a la casa de los cerditos. Sin embargo, al pisar el primer montón de hojas, las campanas sonaron con fuerza, despertando a los hermanos. «¡Es el lobo otra vez!». «Pero no estás solo», dijo Toto, mirando desde la torre de vigilancia. «¿Qué hacemos ahora?», preguntó Chicho, con un poco de miedo en la voz. Pepo, con calma, respondió. «Confiemos en nuestro plan. Juntos somos más fuertes que ellos». Cuando los lobos intentaron derribar la puerta, Pepo activó una trampa que soltó un montón de ramas y hojas pegajosas sobre ellos, haciendo que tropezaran y se confundieran. Toto, desde la torre, lanzó piedras pequeñas para mantenerlos a raya, mientras Chicho preparaba el tobogán para una posible huida rápida. Lobo Gris, viendo que no podían entrar, gritó: «Esto no ha terminado, cerditos. Volveremos con algo que ni ustedes podrán detener». Pero los cerditos, seguros de su ingenio y unión, respondieron: «Puedes intentarlo, pero siempre estaremos listos para enfrentar cualquier desafío». Los lobos, agotados y derrotados, decidieron retirarse. La Alianza Lobuna se disolvió, y Lobo Gris se quedó solo nuevamente, prometiéndose que algún día encontraría la manera de superar a los cerditos. Esta vez, los cerditos no solo protegieron su hogar, sino que demostraron que la creatividad y el trabajo en equipo son más fuertes que cualquier amenaza. ¿Qué te pareció esta nueva aventura? Dale like, comparte con tus amigos y no olvides suscribirte para más historias emocionantes.